aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling.
Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang
kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente
ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate, istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan, aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate, istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan, aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate, istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan, aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate, istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan, aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate, istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan, aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate, istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan, aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate, istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan, aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate, istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan, aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate, istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan, aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate, istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan, aneh gak berpaling.
Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit mah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling.
Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling.
Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat
buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling.
Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh
melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak
walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi.
lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati, tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati, tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati, tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati, tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati, tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati, tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati, tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati, tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati, tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati, tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh
aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.